kliknij gotowy, dobra? No właśnie. To potem możesz wszystko robić, ale najpierw Cześć, gotowy. witam was serdecznie na moim kanale. Opcją już Witam cię, gotów Nanek, włączą cześć. i zapraszam do oglądania. No witam. Jak się Dzień tam dobry. będzie coś Ej, psuło, to nie moja wina, to wszystko easy. Tak, dokładnie, na mnie wszystko zwalić. No, A jak tutaj A się jak- pisze a na jak tym, na tym gra czacie? nie A, będzie dobra. działać, to do Nanka jakby co. no. Bo on jest A u mnie jak masowy. stream nie będzie działał, Jak się tam będzie coś coś, to easy. Ej, Psuło, to nie moja Nanka. wina, to wszystko easy. For the players. Tak, dokładnie, na mnie wszystko zwalić. No, A jak tutaj A się jak- pisze a na jak tym, na tym gra czacie? nie A, będzie dobra. działać, to do Nanka jakby co. no. Bo on jest A u mnie jak masowy. Anulowałeś tego? Wyszukiwanie, czy jak? Nie, u mnie się w ogóle wyszukuje status. No dobra, chyba Dobiera, już nie u znalazłem. mnie. Okej. Dobra, oczekiwanie na odbiór serwera. Dobra, powinno być okej. Dobra. No, ale to Aha. jest fajnie, jeżeli jeżeli Fortnite wyjdzie free to play w przyszłym roku, to naprawdę będzie fajnie pograć w pełną grę. No. No to jeszcze płatne jest, nie? Inne jest te, inne Tak, te tak, tryby. tak. No bo normalnie masz chyba tam kampanię, tam możesz normalnie tam budować bazy, przetrwać tak dalej, zadania robić, farmić. No fajny pomysł mieć taką grafiką jakby komiksową, taką delikatną. Jak skaczemy? W ogóle? To Nanek zawsze mówi, kiedy skoczymy. A z tego streamu, kurde. Ale fajna czapka. A to już mówiłem ci w sumie. To ta sama chyba, nie? Mhm. Nanek, ty chłopie, ty żyj. No żyję. Kiedy wyskakuje, że... No żyje, Siema, kurwa, skaczemy. Audition. Siema, Audition. Siema. Peter! Macie, bo was lubię, ale to dla mnie, Peter, jest to 10 zł? A to na pół, To na Nie, na pół. trzech. Trzech, To to na na- 4, na bo czterech Audition teraz. przyszedł. Na trzech? To jak to Peter jest? Na 4? Bo Audition przyszedł. Nanek, Ale kiedy dobra, my kurde w końcu skaczymy? mów, kurde, teraz. Nanek, kiedy wyskakuje. Teraz w tym momencie. Dobra, już! Już! Gdzie lecimy? Na? A on pewnie nie wyskoczyłeś na... Tam. Jest. Nie, Gdzie tam nie. zaznaczyłeś na mapie? Nie. No trzeba było zaznaczyć, dobra. Gdzie lecimy? Ja pierdzielę. Dobra, przed Za siebie każdy leci. Nankiem kieruj. Powiedzcie mi, na czym ta gra polega, tak się zagrywacie ostatnio? No, na że strzelaniu. 99 Na Dobra, przetrwaniu. O, No, Tak. ogólnie. Musisz I zdobywanie lądujesz, broni musisz... i trzeba uciekać przed strefą taką, która ci goni i w ogóle. no No, i Kto zabijo. najwięcej przetrwa, ten no, jest królem. To najdłużej No. przetrwa i ostatni, nie? Kuźwa ci już budują. Biegają. Bo na przykład jak ja z Nankiem przetrwamy i tylko we dwóch, no to będziemy musieli siebie nawzajem zabić wtedy. Na tym Battle Royale polega, nie? Mhm. Dobra, Tam się buduje jakieś fortece, tak? Tak, można, no. Można coś budować. Easy. Mam bardzo piękny lód, Co? apteczkę. O. Tu nic nie ma. O. Co? O nie. Koleś kurde zbudował tego. Może się trzymajmy razem, nie? Nie najlepiej będzie. Czekaj, ja idę do was, tylko że ja broni nie mam. Ja za Nankiem. To jak my coś znajdziemy, to ci damy. A tu się da w ogóle wyrzucać, czy nie? Da Ja. się chyba, tylko Nanek nie chciał powiedzieć jak. No, bo Nanek to sam nie wie. A, faktycznie. Także Łukaszu ci mówię, tam któryś weekend się tego zgadamy. No nie ma problemu, zresztą pod nosem, to wiesz. No. Kurde, widzisz, a tak się złożyło, O, nie? ktoś mnie zabił, strzela No. tu, kurde. Ej, Tak? na górze jest Nanek, uważaj, zabije mnie, dobra, już po mnie. Już mnie bije. No to fajnie. Dobra, No w padłem. sobotę byliśmy na piwku w rynku. Dobra, koniec. No.
Dobra, ja pograłem. Nanek uciekł do ciebie. No ja też patrzę, to Nanek walczy. No dobra, Ja Nanek, już w ogóle podnoś. mam. Czekaj, bo muszę tamto zabić. No zabijesz chyba tamtego już, on leży. Nie, jeszcze jeden jest. Spoko, Peter, spoko. Dał mi 10. Się Nanek, znaczy Peter się dołożył do PS Plusa dla mnie. Dobra, to ja cię Okej. okay. wyobserwuję, albo na Nanka się mogę przyłączyć, czy nie? Dobra, ja Nie, sobie tylko chyba jego ci- lód wezmę, tylko nie wiem, czy tam jest jakaś broń. To ja będę na was patrzeć, bo ja już nie pogram za bardzo. Dobra, broń mam, poczekaj. Widziałem kolesia gdzieś tutaj, dobra? Dobra, Nanek, trzymam się razem, nie? Dobra. Ja. Ja. To jest. Co to tam tu jest? O, tu leci. Chodź sam. O, ha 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 ha. Obejrzyj. Tak mi to idzie. Strzelby Dobra. nie chcę. Bandaże masz? Aptycz- Masz bandaże? Weź ty. Czekaj, bo ja muszę... Bandaże? Dobra. Eee, A, wezmę to jeszcze. dobra. Czekaj, teraz na To mapę będę trzeba patrzył patrzeć. na ciebie, Kamil, i będę udawał, że to niby ja gram na streamie, nie? No, Dobrze. Tak zrób. Dobrze. Czekaj. Tak, Też- dobrze, no jak zrobię tak... Ej, powiem ci, że fajnie. Kurde, 2 grzech zabił. Idzie No, mi no, to. a ja od razu padłem. Aha. To niedobrze. Praktycznie. Dobra, Kamil. Bo nie miałem broni, ani- Misja jest taka, że musimy iść bardziej na środek. No, O, dziękuję! Dobra, idę. Dycha! Bardzo dziękuję. Ale żech się teraz O, wystraszył. Ty od Petera? Od Petera pewnie, co? Ja, dziękuję, Czy Peter. od kogo? Kurde. No, no to ja mówiłem, żeby się podzielić, to tobie wysłał. Teraz dla Kamila. No Dla to, Kamila no to teraz. Peter już mamy jego Paypala, także może wie gdzie ma wysłać. To jak taki żul na rynku, nie? O mistrzu, kierowniku, No, to dziękuję! szkoda Dziękuję, kierowniku! Panie, Ojeju, daj bardzo wam to ślicznie jeszcze dziękuję. 2 złote. Wiedziałem, no. Będzie na kaszankę. Tak jest. Czekaj. Ja to na półkę Peter, chcę, nie na dzięki. alkohol. Słuchaj, Kamil. No, Osłaniaj mnie tylko. Ja się przyczepia o słuchawki. No dobra. Szkoda, że nie dobra. dokończyłem. No, słyszę, Dobra, wszystko dobra, słyszę, dobra, ale nie dobra, to co dobra. powinien. Jeszcze nam. Słyszę jak fajnie godą i w ogóle. Ale na tym mi nie... O nie, O Kamil, nie Jezus. rób tak. To nie ładnie. Tak, Czego ty tam wypatrujesz? tak. Kabli Ja mu. mu próbowałem na głowę skoczyć. Weź zobacz, czy się da. Weź spróbuj na głowę mu tak stanąć. Właśnie, nie chyba się mogę. da. Gamingowe sławeczki. Ale między nogami głową. Co? O, co się stało? No. Nie da się. Odjeżdża mi. Nie. Ja Dobra. też się to pobieram. Jeszcze mi jak to zabrzmiało. Lol. Czekaj. Co ja wziąłem chyba w tej wodzie jakieś te, nie wiem, jakieś tabletki niefajne Ty dają. masz apteczkę, czy trzeba ci dać? Nie, na razie mi nie dawaj. No dobra. Na razie sobie synek kucnij. I idziemy, czekaj, mapka. Dobra, idziemy tu. Dobra, No. życzę wam, żebyście jak najszybciej O zginęli. ty świnio. Ej, No bo ja chcę pograć, no. o ty. Ale to tylko 33 zostało. Ej, Izik. także- Aha, żaden nie zobaczy. Czy ktoś tam pisze? Tylko tyle Pisze ja na szkoda. moim czacie ktoś czy A coś? co na czacie? Nie, ja widzę, mam twojego, nikt nic Aha, nie to pisze. dobrze. Widzisz, ja taki dobry jestem, oglądam jeszcze Dziękuję. twojego streama. No O! widzisz. Walka z Easy gramy T-Volt, ty to widzisz? No. Tak. I wdaję w tagach T-Volt jeszcze, to może wpadnie. He, No a co? tak, A jak tak, on robił wpadnie. z tym Na rojem? pewno wpadnie, na 100%. A jak on robił z rojem? Żaden tu sarkazm, to jest żaden Ej, sarkazm świnio sarkazm jesteś. z mojej strony. Czy nikt nie idzie? Siemano kolego, pozdrawiam z live.
Aha, dziękuję. To taki raid, tak, kolego? I też nagrywasz, znaczy streamujesz Front Nighta, tak? To fajne. To co ja wczoraj się 133. Ej, wyszło to mi się ten, mogło. to niech wpadnie do mnie, ja też go pozdrowię. Tak, ja też. O. Ale i jak do mnie Dzięki, wpadnie. dzięki. Czekaj. Spoko, czekaj. Dobrze, to idziemy. O, strefa się zmniejsza. Chyba Ginter, dobrze. strefa się zmniejsza. No. Na strzałka, To masz, panie, lajka ode mnie, jakby co. na strzałka w góra. Dobra, ja dalej... Jest koleś, 12 nasza. 12. Godaj mi S, E, S. Kurde. No Boże, 12 to chyba wiesz, że jest Nie wiem, 12, bo jak nie? się tak obróca, to też mam 12. Ale to moja, nie? Nie, To chyba tu masz u moja. góry, kompas masz, S. Wow, 5 osób, Ez- Nanek, masz. Co się Ez- dzieje? Wow. Ja tylko kurde, 4. Nanek. A bo to jest taki... Dobra, słyszę SW. S. Słyszę. Dobra. Dobra, jest, widzę kolesia, SW leży... Oszczędzaj amunicja i teraz nas widzą. Dobra. Aleś to zepsuł. Nie widzę. Dobra. Nie wiem, czy się tam ciś, Kamil. O. Dobra, widzę. O kur... SK. S? SK. SK 195. 195. Na dole, w tym budynku? Dobra, na środku jest lód. Czekaj, ja patrzę pana tego. Tego pana Domino, masz pan 150 subskrypcji, nie 133. O. Na środku jest lód. A koleś był, mi się wydaje, że SW 240. Okej. Kurde, Jest tam, jest tam, pograłem dwóch tam w jest. Gwiezdne Wojny. Gdzie? SW. Dobra, ale Dobra, widzę. na razie nie szczylej. Na Dobra, razie dobra, nie szczylej. I... Dobra, idę w naszym kierunku, O, poczekaj. o. A nie, dobra, wycofują się, okej. Dobra, O kurde, dobra, tam wycofują musimy się, iść. dobra, Ginter, tam wycofują się. musimy iść. W ta strona, sorry. Na... Czekaj. L1 Aha, się dobra. kłócą. Chcesz jego luta podnieść, który tu Nie. jest? Ała. Wow, ten pan od 4 Snajper. tygodni dopiero nagrywa. I ma już 130. Jak to zrobił? Nieźle. A, bo to Domino V2. A, bo na Domino 1 ma 122 Aha. suby i nagrywa od roku. Aha. Dobra, dobra, Nanek widzę ich przed Bo nami. ona ma 2 kanały, SW. nie? To nieźle, to razem ma 200... Ale kurde, może wiesz co, nie 200. ładuj w nich, bo Bez możemy problemu. zginąć. Nie. Tylko Wiem. musielibyśmy się udać do strefy. Ty od 10 będziesz grał w tego? Gwiezdne Wojny? Betę? Od kiedy jest darmowa? Od jutra? Od jutra, no. No sobie ściągnę. Dobry Dobry, gość. ja pogram, nawet mi tylko się szkoda, podoba. że go nikt nie ogląda. A jak mi się spodoba, to sobie kupię. Wow, 6 osób mnie Nie, ogląda. Kubuś, Dziękuję bardzo. Możecie Wow. zostawić Kurde. Ała, Nanek, kurde, kryj mi dupę. Czekaj, Nanek, wejdę i tylko. będzie rekord. W ogóle już mamy 62 subskrypcje. Kurde, panie youtuberze, ja chcę się zareklamować w ciebie. Reklamuję się. Tak, ja cię też reklamuję. Reklamuję cię Easy. Czujesz to? Oj, on mnie zasubskrybował w ogóle ten Dobido. Dzięki Dobido za suba. Nanek, kurde. idziesz do mnie, czy nie idziesz do mnie? Idę powoli, a... Ile A już dostałeś mam? fest? 146, panie. Nie, kurde, po lewej stronie do mojej, SK. Panie, jak ja to Dwóch. lubię. Plecy, mom! Fuck! Kurwa, Nanek! Tak, Padłeś? chodź tu. Dawaj, lepiej. Dobra, idę. Dobra, zgincie, Szybko. Szybko. Szybko, Kurwa, zgin. Kurde. Ale. O fuck. Z boku, odwróć się z boku! Z boku. Aj, padłem. Odwróć się z boku, patrz jak do Moja ciebie drużyna podejdzie. Odwróć się z zajmuje boku. 11 miejsce. Bardzo dobrze. Jestem No. zadowolony. Tylko, że już po was. Trudno no. To co, gra Ja. nam nowa. No. Jadę, panie. Czekaj. Dobra, ja być gotowy. A mi ładować. Mhm. Ja sobie podgłośnię tą grę, bo mało słychać. Co, no dobra.
Ile cię Nanek tam ogląda? 5 osób, co jest? O, jest Peter i z Audition napisał coś. O. Okej. No chodź tu, ty łobuzie jeden. O. Nanek wsadzi ci w buzię. Co? Kurde. Łobuzie, Nanek. Ale kurde. Nanek ma mieć 50 osób na streamie. Nie Słuchaj, mogę to nie są tanie rzeczy. Że takie coś zrobić, to nie są tanie rzeczy, wiesz? To się nie liczy, to nie chodzi o to tanie, to się liczy pomysł, a nie jaki ma sprzęt Nanek, kurde. No. Ale to zabrzmiało też. Bo jaki tam ma sprzęt, to się liczy, a nie. Znaczy się nie liczy, no, jaki pomysł. Powiadomienia 20, fajnie, masz zaproszenie od Nanek, zaproszenie od Nanek, zaproszenie od Nanek, zaproszenie od No Nanek. to czuj się doceniony, no co ja ci mogę poradzić? Tak, tak. Bardzo mnie lubisz, kurde, chyba denerwować. A gdzie tam? A to jeszcze jest Audition. O, Audition, jak tam Just Cause 3? Podoba się czy nie? Nawet spoko. Mówię, gdyby optymalizacja była lepsza na tym, na zwykłej czwórce, to byłoby lepiej. Ja No pograłem sobie optymalizacja trochę. to jest porażka do tej grze, Tak. to trzeba przyznać. Dobra. Ja sobie trochę pograłem w to, ale przestałem Audition, a ty grać. to pobierasz, ściągasz to, czy co? Mi się znudziło, No bo... pobieram sobie, No to no. fajnie. To się cieszę. Ja właśnie sobie tego... Też Audition w końcu będziesz grał, mówię- mówisz? No ja też mogę z wami pogram, nie? No, Ja tylko... sobie Zawsze raźniej w tego- grupie. Ja sobie w końcu No. tego Metal Gear Solid może przejdę. Mm. Bo miałem Ja wcześniej też mam płytkę, tylko zainstalowałem. płytkę miałem wcześniej, ale sprzedałem, a tutaj daj w plusie to. Ja sobie multi. No ja No. kupiłem sobie to na premierę, ale jeszcze nie przyszedłem. O. Ja tu mam tego Hugh. Ten i z powiedzcie, Plusa, jak tam pana stream Chuj. dobrze chodzi? Z tego co widziałem, tak. No zrobiłeś sobie 5-sekundowe wyglądało. opóźnienie. Tu na OBS-ie, no i... Żadnych zielonych, żadnych No nic. to super, to mnie cieszy. Wczoraj oglądałem jak gościu streamował sobie Gotika 1, No. nie? Prawie 1000 widzów miał. Żartujesz. Kogo? Jakiś wagon czy jakoś, tak? Będziesz A, pełni. wagon tak, wagon ma więcej, tu nieraz ma więcej po 1000, jak streamował chyba GTA. On Gotika i GTA tak głównie to ma dużo widzów. No to Boxdel jego tam zrajdował, powiedział, o wagon spoko, spoko i głównie dlatego sporo osób mu przyszło też. Kto go zrajdował? Boxdel. A czemu mnie nie zrajdował? Ja też jest fajny synek. Mm. To się jego zapytaj, no. No ja się go spytam. Synku ty. On też chyba, nie wiem, on nie wiem czy Godo. ze Śląska jest, ale też gada. Po naszemu. Godo. Dobra. Po waszemu. Ej, tamto miejsce było nawet fajne, nie? Peter napisał, że jest UK u ciebie. No to się cieszę. Działałeś, czytasz czat? Ja mam tu z boku, Dobra. rozumiesz? Tu jak kamerka, to tu z boku na tym drugim monitorze. A ja tak o, mam Nanka, mam swoje 2 czaty, mam Nanka, no i tyle. No. I mam jeszcze czat jeden na Twitchu, bo streamuję na Twitchu. O widzisz. Ale dobra, Nanek, kiedy wyskakujemy? Czekaj, jeszcze mam czas, hopie. To zaznacz. Ale chociaż powiedz kurde na mapie, gdzie kurde lecimy. G3. G3. No. Czyli na tego, okej. Ja. Dobra. G3, dobra. Dobra, Xa sobie wcisnąłem. to przypadkowo. teraz, nie? Dobra, już skoczyłem. Nie wiem, czy tam trafimy, no ale... Idę za Kamil z tobą. O, czekaj. Hmm. Jest G3. Sobie- No powiedzmy, że lecę na G3. No ja muszę się odwrócić. Teraz tak. Dobrze, Nanek kurde taką szprycę ładną poleciał. Mm. No, Nanek dalej jest od nas Kamil. Dobra, wiesz co, ja lecę dalej, gdzieś jakieś krzoki. Mm. To do ciebie, Nanek, dojdziemy. To czekaj, ja pójdę do Kamila. O. Gdzie wyście są? Tutaj? No trochę dupiato, bo tu jest mało... No nie wskoczy.
No co za cymbał. Dobra, idę do ciebie, Kon. Dobra, chodź. Jest mało rzeczy, panowie. Apteczkę mam, jej. A tu Tylko Nanek, ktoś ty tu jest na jesteś. górze, o kurde. Jo tu je. A tu W Nanek. tym domku, gdzie Jo jestem. tu jest. Nanek tam Ja biega. mam broń. Dobra, ja idę do tego budynku obok. Dobra. Broń, amunicja mam. Mam kolejną Mam broń. Mam dwie bronie, Ej, mam dwa te. ej, mam kolecie u siebie. To szczylosz. Gdzie? O, ciulu. Oj kurde, leży. A nie, Widzę. no leży. Widzę cię. Może się uda. Dobra, idę do was. Kolesie go wziął. Gdzie? Czekaj. Gdzie on jest? Nie wiem gdzie... Tam się Kaś, Wałęso. Dobra, chodź tu, może cię uleczę. Trochę go zraniłem. Że broń nie mam. Mogę ci dać, jak chcesz. Tylko jak się wyrzuca, Nanek? Mam dwie, mam shotguna dwa. Włączasz tu ten touchpad i tam ci... Dobra, mam broń. Mam jakąś broń. Dobra, spoko. Dobra, i mam tego. Apteczkę. O, snajperka mi wypada. Kurde. Dalej, chodź. Dobra. Musimy być czujni. Gdzie on był? Ten No, nie wiem, on mi uciekł. Abyś Łukasz faktycznie tą gierkę podał, to byłby spoko. O, jest tutaj! Jest, kurde, tutaj, ej! Pomóż mi, bo mnie zabije, Wolno się kurde! pobiera, cholera. Ja pierdzielę, idę do Plecy miał. robi. Dobra, plecy. Kurwa, chuj z tym. Pograne. Giga mam dopiero. A to dużo chyba zajmuje, to zajmuje jeszcze No aktualizację. jakieś tam 10 chyba, nie? pierdoły. I aktualizacji 14. Mhm. Jutro pogramy. No. O ty Franc, ojeju, jeju. Dobra, padł. Dobra, czuję A to. kto to jeszcze ma, Nanek? To? Nie wiem. Kto to jeszcze tego Fortnite'a ma? Nie powiem ci, bo nie wiem. A. Hubert ma chyba. O, przyszedł, No. przyszedł O, ten, no. przyszedł Przemek. Siema Przemek, u ciebie. Nanek jest. O, siemano. Siemeczku, siemano, cześć, cześć. Przemek, masz Fortnite'a? Grasz z nami? 5 osób u ciebie, co? I panie youtuberze, wypromuj mnie. Promuję cię. Easy promuje cię. Jak wiedźma jakaś taka, o, dobra energia, promuje cię. Coś takiego. Promuję cię. I taki budzik nie sobie ustawia, albo SMS. Możesz sobie to nagrać. O, Tak, słyszysz, no. tak? SMS będziesz miał taki. Przyszedł SMS. Kurde, jest taki zespół ze Śląska, oni grają taką muzykę pełną Rammsteina, taki Wiem, The Miners. Wokalista to brzmi jak ty teraz. The Miners. Jedź tą taśmą. Albo Sieć. energia odnawialna. Czyli górnicy. Twój stary weź montuje tego, solary. Jebnięty twój stary Już. montuje solary. Tyry, ty, tyry, ry, ten. Albo mają piosenka Ruchcuk. Ruch. Cuk. Ruch. 6 osób, kurwa. No. Fajno to jest ten. Wiecie co to jest Ruchcuk? Podciągarka ręczna, łańcuchowa, przekładniowa. Jakoś tak. Czekaj, aha, i w tej piosence o tym ruchcugu hop niesie ten ruchcuk, on jest bardzo ciężki, niewygodny, nie? Niesie go na plecach, no i widzi, że hop tam je, nie? I go do tego hopa, kolego, pomożesz mi nieść? On go do ja, ale śpiewaj razem ze mną. Czorno Madonno, czorno Madonno. Kurde. Mówiłem, Ale ty, Nanek, ty masz. powaga, to jest normalnie. Gdzie jesteś, Nanek? O, mam naboje, kurde.
Ale i tak ci się usuną. Mam apteczkę. Wiem o tym, ale chciałbym postrzelać do kogoś nawet przed grą. Nigdy nie miałem takiej okazji. O, mam broń chyba. Mam broń, będę strzelał, jest. O, to sobie postrzelałem na sam koniec. O, Dobra. Fajnie. Czekajcie, jak... Aha, Ale stąd. pierwszy raz. Stąd idziemy. To wam powiem tak. Jak stąd? Czekaj. Czekaj, by to tutaj, tu. Czy ja w ogóle Czekaj. Fortnite jest na PC-tach? Chyba jest, nie? Jest. Jest. Czekaj, bo Nanek właśnie mapę samochodową wyciąga. Mhm. I sprawdza jak się na Śląsk jedzie. Ja wiem jak się jedzie do domu. Czekaj. Ej, serio, gdzie skaczemy tam na końcu mapy? Ja, na końcu mapy i rozumiesz tukej. Tukej, o. Chłopie. To jest 4F. 4F. Którym to oznaczasz? Którym to oznaczasz? A mam takie kody, wiesz? Bo to jest taki... No, ja bym Ej, wyskoczyłem, na 4F, ale jeszcze nie idę tam teraz, miałem jak wam powiedzieć. Niechcący to zrobiłem, No naprawdę. lecimy. Który się oznacza serio, Nanek, bo... Strzałka do góry i tam masz ten. No mapy to wiem, że mam. I tam na chyba naciskosz i ten. O, już się strzelają. No lecę dalej. Okej. Ten kurde chciałeś. Ja, i tam musimy dolecieć. Czy ja lecę? Lecę, bo chcę. Nie wiem, czy dolecę. Bo Lecę, bo chcę. Bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie? Życie jest złe. Ła! Fuck! Ej, nie uwierzycie, Kaj, że się wyspinął. Tu tylko Obok biega. ciebie, Kamil, jest Dobra. jakiś typ. Widzę. Wiem, random. Random. Ale to friendly, Dobra, random? leży. A, nie. Już go tego pobiłeś? O. Kurwa, No może nic nie. pewnie nie ma. tam. O. Masz jakąś broń, Kamil? Nie, mam sam jeden nabój. Czekaj. Na wyładowałem z tego. Ja sobie drewno pozbieram. Mhm. O. Kurde, ale gierka spoko. Nie tak. Fuck. No strzelać będzie, co za typ? O. Chodź tu. Ale to jest już wszystko, nie? O nie! Kurwa, no. O nie! No Pawłem, Boże, mi się zaczął koleś, tego leczyć. No szlak by się Te i trafił. co, Easy, uciekłeś? Tak. Chyba nie, jeszcze nie. Zaraz ucieknę, kurde. Idę, uciekam. Którym się zmienia kamerę? Przy oglądaniu? Nie idzie. Idę na nek Nie do idzie? ciebie, jakby co. Na razie jeszcze pistolet tego nie mam dopracowali, wiesz? Dobra, to gdzie go oglądam. Nie oglądasz? Mhm. Ale fajnie, że wydali kurde ten tryb za darmo. No. No. A jak? No. Kurde, masz apteczkę na nek? No, chcesz trochę? Bandaże czy coś? A właśnie No. to jest najlepsze, to jest najlepsze tak, że jak ktoś ma Daj Fortnite'a mi. kupionego, jak ktoś ma Fortnite'a Już idę, kupionego, już to jestem chyba blisko. może zaproszenie wysłać, żeby właśnie ludzie mogli tego też pograć w tą normalną grę. Jedną wersję jakby. Wiesz. To dobrze. Jesteś na górze, nie? Tak, demoluję. Jestem tu za tobą. Chodź. No to chodź tu. Wejdziesz tu? Wyrzuć. No jestem. Aha, czekaj. Wyrzuć. Patacz Kurde, Nanek, tu. Nanek jak dziołcha. Upuść jakiś R. A kurde, wszystkie zwisają, dobra. 6. I upuść, proszę. Wypadło?
Dzięki, no, No, Paweł. proszę. Co ty się, Łukasz, nie odzywasz nic? Co? Czekaj. A fajną akcję ten Jokałeś. Skupia A, się. ty BF-a grasz? Nie, Just Causa. A, no tak. O. Ściągam sobie ten Fortnite, to sobie nie chcę transferu zmniejszać. Easy. Dobra, idziemy, Musimy no. biec. Biegnijmy. A, strefa? Tak. Kurde. O, biegniemy, szybko, szybko. Kieruj, idziemy. Tu. Biegnę. Kieruj. Idź tam, zobacz, czy tu nic nie ma. A mi ciarki wyszło. Tu jest broń, masz broń? Mam, ale jaka broń? Pi- Bo ja mam tylko pistolet. to tu jest jeszcze jeden Gościa pistolet. słowo i słowo. No, dobra, to daj amunicję chociaż wezmę. Dobra. Kto pograł jakąś taką gierkę, Czekaj. w której można Dobra, pograć to takiej, chodź, takiej czekamy. typowej kooperacji, żeby sobie główną fabułę przechodzić jeszcze we dwóch na przykład. Nic tu nie ma, No dobra. to na Far Cry'a musisz czekać. No albo Dying Lighta, nie? Dying Light, ale Bo to... Dying Light. A tu coś było jeszcze? Nie. No ale to, Dobra. to musisz czekać na Far Ja Cry'a, tu byłem, piątkę, tu nie? nic Bo nie tam ma. będzie Dobra. można przejść. Kiedy to wychodzi w ogóle? W lutym? Luty albo marzec. W lutym. Easy, pamiętasz, my tu A ostatnio jeszcze, biegli. Czekaj, jeszcze jedną gierkę gdzieś tam No. na Gamescomie była. Ucieczka z więzienia jakaś we dwóch, coś takiego. Tak. Mamy w przyszłym roku, ja to kupię, kurde. O, tu żeby trzeba to biec. przejść. Ja też, no. I tylko chyba kołpowo na kanapie albo Nie, we nie, dwóch, nie, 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 przez nie. internet. Tak, no. Albo na kanapie, albo przez neta. Tak, i No tylko, trochę, nie wiesz, możesz to normalnie sam. wymusza, kurde, trochę grę w kopie, no ale fajnie, No ale to kurde, jest gościa, który zrobił Brothers of Tale Two Sons, nie wiem czy grałeś to tam. nie? No wiem. Podobnie co się to. gra, że jeden O, grał który... po słyszysz, jeden Easy, gościa na uważaj, dwóch skup się, bo gałkach ktoś ma snajpera. Dobra, już. Dobra. Tak, tylko No, bo na najlepsze jest górze to, jest że tam. właśnie ten koleś powiedział, że konsole są zacofane, nie? I to wszystko przez winne konsole jest optymalizacja i tak dalej do dupy. Ale no słuchaj, no to co mają zrobić za tak... Słyszysz, to... No, wróć. Mo- No dobra, ale, ale- na przykład w przypadku Uncharted potrafili wyciągnąć kurde dalej grę działa ładnie. Dobra, no ale... ja nie widzę problemu, niech zrobią taką, wiesz, hiper mocno konsola. Siema Nerdy Mix, siema, witam. Wiesz, słuchaj, też nie widzę w tym problemu, żeby wydali konsolę, która faktycznie będzie na lata No. i Tak rozumiesz wielkości serwera, Tak nigdy nie będzie. rozumiesz... To jest raz, a dwa, że deweloperzy jak mieliby do dyspozycji same komputery, same PC-ty, to non stop by zwiększali wymagania, żeby też goście Tak, sobie, żeby tak. napędzali koniunkturę na części do komputera i tak No, dalej. to i tak też dalej, jest i tak prawda. dalej. To by się kurwa tak nawarstwiało, jak wyszłoby ci GTA 6, to podkręciłoby tak wymagania, że ja pierdolę musiałbym nowego kompa kupić, a ludzie by kupili pod GTA 6, a gdy potem jeszcze kolejna jakaś zajebista gra typu, nie wiem, Tak. no BF kurwa, nie wiem, Dzięki za tam suba, szóstka czy coś Energy takiego, Drink. to też musiałbyś sobie kompa pod to zmieniać. A ja nie specjalnie. dostał od niego suba. Easy, gdzie skrzynkę masz? Uważaj, Easy, skrzynkę. Ja, wymyśl. u góry Tak jest. to konsole przynajmniej trzymają, to troszeczkę. Aha. Dzięki Energy Drink za... Chodź, Easy, chodź, bo do ciebie jest, chodź. Energy Mix. Chodź Easy, widzisz mnie tu, Dobra, chodź, już szybko, idę. szybko, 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 chodź. No idę już. Jezus, chodź. No, jestem. Bier. O, strefa, kuźwa! Strefa. Idziemy! Tu chodź! Zaś się zaczyna. Fuck. Dwa murzyny wybiegły poza strefę. No chodź. Nie, ale Janek, to faktycznie uciekamy, chory nie z tymi- mówiłem od razu Chociaż- uciekaj. Doszło do tego, że musiałbyś kompa co półtora roku zmieniać. No tak. Ale Chociaż o, tak- no, to strefa. Przecież i tak teraz masz kurde, że Kurde, sztucznie musisz się wymagania uleczyć. tego. Chodź, bo strefa się zaciągnie. No tak, ale O, przynajmniej jakieś konsole Ej, troszkę schyl się, hamują ten- schyl się, ten- cicho, ten gościu tam jest. postęp. Dwóch No gości to tam no, jest. hamują. Dobra, jest. Easy, schyl się. Nie ma nos, udajemy, że nos nie ma. Skryłem się. Dobra, dobra. Czekaj. Nie wiem, ja ci powiem, kiedyś dużo grałem na kompie, a teraz powiedziałem wolę konsolę. Ej, oni się też tam schylili. A ta gierka w więzieniu to No Way Out. Chyba, A, no, z tego co Mhm. pamiętam. tak. Macie kolesia, 11 na górce jest. Nie wiem, czy Izgę widzisz. 11, Nie, sorry, na jestem kamieniu ślepy. takim. Ej, twoja... O kurde, jest. Tu Dobra, był jest. jeden, tu był jeden i dosłownie nad twoją głową, jak masz takie... Aha, tam u góry, ja Ale- widzę go, tam jest. No, Dawaj go. dokładnie. Tam był, Ej, na tym fuck. górze. Kurde, Tylko- fajny lucik macie, Ty weź idź, go ja cię Sonic. usłaniam jakby co. Tylko ja się drapię, bo się swędzi mi wszystko.
Wiesz Pułapkę coś. weź sobie tam Nanek. Co? Pułapkę tam weź. Na co mi pułapka? No to po to, że później zbudujesz sobie tego. Pułapkę. A ja nie mam miejsca. O! O ty, Franco! Easy, uważaj! Kurde, Oj. padłem. No. Fuck. Po tych Czekaj, słowach weź. easy, Ulecz easy mnie. uważaj. Nie mogę. Ciul. Chuj, wszystko, bierz moje rzeczy. A, idź pan. Oj, oj, Zresztą tak chyba O! deweloperzy zarabiają więcej na grach Ale na lama konsolę za niż nie. na pecety. Kurda, Tak. panie, napiszę kurna road to 300 subów. Napiszę w tytule i będzie mówił. O! Kupujesz na konsolę oryginał, nie? Energy Mix zasubskrybował mój kanał. Bardzo dziękuję. O, widzisz. Ale nie wiem czemu, Tylko, nie wiem czemu mi to nie wyskoczyło tu w oknie. tylko wiesz co mnie dziwi, dlaczego właśnie taka Rosja, niby kurde kraj tam też piracą na Ale Na ba- A skąd potęgę, ciekawe a- on wiedział, nie? Widzisz, wiedział, kurde. piracą na potęgę, a kurde zawsze swój język mają w grach, kurde, nie? Masz, bo to jest 200 milionów obywateli. Ale nie to wali, kurde, ale to przecież nie opłaca legalizacji robić. Jak oni tak grę kurde tego z piracą. No fakt, oni dużo piracą, nie? A dajmy na to, niech by ci kupiło to 100 milionów przygodowo. No 100 milionów nie będzie, ale 100 milionów ludzi nie będzie piracić, tak? Pozostałe 100 może piracić. No tak samo jak wiesz. W Polsce jest tylko 40 milionów ludzi, no już nie ma 40 milionów, nie wiem, 30 tam 8. Z czego milion w Anglii? A dużo jest Polaków w tym, nie będę czekał jak to się nazywało. Ale już zapomniałem. Dobra, ja jestem gotów, klikam sobie trójkąta. Ja też. Trójkąt jest dobry. Siema Energy Mix. Witam serdecznie na moim skromnym kanale. Dzięki za Ale jakby nie subskrypcję. patrzeć... Jakby Energy Mix, kurde. Panie Energy Mix, gdzie ty pan emigrujesz, kurde? Cenami to faktycznie przesadzają na konsolach w Polsce szczególnie. Polacy emigrują tego, oś. I siema Nanek. Siema Ariel! Siema Arel, no. Oczywiście wiesz, w przeliczeniu ceny są wszędzie takie Ale do same, mnie nie? to nie przyszedł, kurde, Arel. Ale Arel, miałem do niego wbijesz mówić, do nie nas. Mogliśmy grać, nie, mogliśmy wcześniej pograć, Arel. No, Ale jak to nie pograliśmy. wbijaj do I nas. zaraz No tak, spać no idzie, faktycznie widzisz? ceny I masz kto do tu rynku teraz? tego Nanek dostosowane, wcześniej no, zaczął ale- grę. Jakby zarobki Nie się masz- były dostosowane, to inna kwestia. To wiesz, zarobki swoją drogą, ale ceny wiadomo, że w Anglii nie kupisz ani taniej, ani drożej gry, no wiadomo, że jakiejś promocji No. niż w Polsce na przykład, nie? O, Tam kumpel kupuje w game czasami na jakichś tam mhm. promocjach czy coś taniej wyhaczy. Easy, siema, No, siema. to Wy się jakoś wszyscy siemajcie. Siatę dajta, Ja kurde. i siema. Siatę dajta. A gromy se Energy Mix. Gromy se. Lekku. Zastanawia mnie to, że Po leku, po leku. kurde nie było tego widać, że ktoś dodał nową subskrypcję na kanał i... O, my już lecimy! Dobra, No. O, no, co ty nie powiesz? dobra, pany, to na tych bagnach. 6F. Zaznaczyć wam to? Jak to się w ogóle zaznacza, kurde, 6? No. Dalej nie wiem, kto się oznacza. On zaznaczy ci? A dalej nie wiem, którym. Mi to też nie działo. Którym Dobra, oznaczyłeś? już No. zaznaczyłem sobie. Ja już sobie zaznaczyłem. Dobra. Którym? R2 zaznaczyłem. No, no, no. No, dobra. Okej. Dobra, to ja już wyskakuję. Dobra, ja też. I lecę. To spotkajmy gierka. się tam, Nanek. Nie, no, gierka spoko jest. To super. No. Super, super, duper, super duper skład. I ekipa Echo. A jeszcze czekam, żeby kurde ten player Unknown Battleground na PS4 wyszedł, to będzie miocią. Ja tam na PC to chyba. O fuck, o ty gnoju. Ja na PC to O ty gnoju. Patrz ile ich tu jest. Mhm. Mnie ciekawi, No no, widzę, Alex co ma wyjść teraz. Ile Alex, no? No w sumie to jest tak trochę gotikowate, nie? O, dziękuję Arel. 5 zł na rozwój, bardzo dziękuję.
No to zobaczymy jak to będzie, nie? O fuck. Tylko taki trochę, ten świat trochę wymieszany, troszeczkę fantastyki, troszeczkę taki science fiction. Idę ja sobie pół Nie wiem, prania, co zda jestem. egzamin. No, w praniu się Ludzie okaże, będą nie? narzekać. No. O, gościu jest na dole. fuck. Wiem. Czekaj, Tylko nie wiem, czy kurde, to idę. pójść sobie na premierę, czy chwilkę poczekać, jakie będzie miała opinie. A ja uciekłem, Wiesz, uciekam. możesz poczekać, za chwilę się okaże, że gra potanieje od razu, nie? Ja sobie tak kupiłem tą polską grę, kurde... For Honor? Nie For Honor, nie to. Lords of Fallen. No też Lords of the oceny Fallen, miała tak. zajebiste, nie? I tak dalej, O kupiłem nie, to. gościu mnie dogonił, no i To dupa. był największy krap, jaki kupiłem w życiu. No kurwa, tu No. dużo było nanek, żeś wybrał miejscowa, idź pan. Kiedyś To była w następnym plusie razem nawet ty chyba. wybierz. No, Taki była. ekspert jesteś? Tak się chwaliłeś? No, To masz. dobrze. Kurde, na 2 baty mnie wzięli, no. Lubisz? No. Kurwa, padłem. Oj, ale chyba kogoś się powaliłem, mi się wydaje. No. Dobra, się w bagnie schowam, może mi kogoś nie zobaczy. Pod wodę poszedłem, czaisz? Nie widzimy kogoś pod wodą, ale wałek. Ech. Dobra, podniesie go. Czyli będziemy szukać. Koleś nie widzi, cześć? Kolesiowi się pod wodą schowałem, mnie kurde nie widzi. Ale w którym ty miejscu jesteś? Bo jak Na bagnie. Kurde, jak tam iść do ciebie? No to nie, to już nawet nie zdążysz. O. Ej, kolesie mnie nie widzą, ja stary pod wodą jestem, nie? Na ślepego ładuję. Dobra. No Easy nie żyje. Ja nie żyję. Ups. I didn't again. Dobra, sobie wejdę do menu głównego. I sobie patrzę w Bestorze, czy coś ciekawego jest. Dobra, cisnemy. Kurde, ci powiem, że dzisiaj ładne donacje pozbierane. Już od niepamiętnych czasów. Ile zarobiłeś? A to nie, to nie ma za zarobki, to jest za zasługi. Aha. Na ile zasłużyłeś? Na 15 A, Groszy. złoty. Mhm. Czekaj. Gry, wersje demonstracyjne. Ciekawe, gdzie te Gwiezdne Wojny będą. Czy wersja demo, czy... O. Na razie nic nie ma. Jest kurde demo Just Dance'a. Nie mam kamerki, ale sobie pobiorę. Na przyszłość. No. Jak wam idzie nanek już? Co? No ale ty danych został, tylko. No, A, dobra. bo jest taki, wiesz, kamper po zadku. Mm. Kurde, widzę, że Netflix robi kolejny fajny serial. Dark się nazywa. a właśnie, co z tym wieśkiem w ogóle? Jakiś sług zaginął? Mieli chyba No, film cisza. kręcić. Cisza. Ej, kurde, zajebisty serial będzie. Ja bym chciał obejrzeć ten film, co ktoś tam wrzucił z WOS o tej babce, co została przywiązana do tego łóżka, a ten chłop dostał zawał. A, no to wiem, to ja posłucham. No,
To będzie właśnie na podstawie powieści Kinga, kolejny Tak? film. Tak, to ma wyjść. Czekaj, o, właśnie, dobrze mi przypomniałeś. Tylko kiedy ja to wysyłałem? Właśnie, kiedy będę musiał po Klaudii poszukać, poczekaj, no Klaudii wysyłam to kiedyś. Ładnie goś musiał mieć spaloną psychę, żeby to wymyślić. No ale słuchaj, King naprawdę ma kurde chorą głowę, ale po tym... Co, po tym, super on to jest. pisze, ja wiem, wiesz, nie mówię, że nie, bo on naprawdę ma zryty beret, ale to dobrze. Geralt's Game to się nazywa. Czekaj, zaraz ci powiem kiedy to wychodzi. Bo my też chętnie to obejrzą. Geralt's Game. Netflix. O, strefa. To sam do siebie mówisz, bo już nas nie ma. A to ej, ten film już jest O, fuck. na Netflixie. No nie pierdol. Ej, naprawdę to jest na Netflixie już? Mhm. Ej, to ja to muszę obejrzeć. No nie pierdzie, będę musiał sobie Netflix odnowić. Mhm. Jest, i to wyszedł 2 dni temu. Dobrze, że ci o nim przypomniałem. No, bo tak to bym czekał kurde jak debil. 5 zł. Netflixa. No dobra, tak chciałbyś. Ale przypomniałem ci, ej. Lej. I tak się zbiera na monitor. No. Uczcie się, moi drodzy państwo. Jak będziesz do lekarza, to też tak powiem lekarzowi i przypomniał pan mi o sobie. 5 zł. Nie, kurde, ale serio, będę musiał sobie tego abonamentu na to przyszłym tygodniu sobie odnowię. Ile tam cinanek zostało? No dobrze mi idzie na razie, wiesz? No. O, siema wilku, siema. Wilku WDZ, siema. Widzę, że wpadłeś. Arel się pyta jaki film. Geralt's Game, Geralt's Game, jakoś tak się nazywa. Gra Geralda na polski, nie? To zostało przez Netflixa stworzone. Ale nie ten o tej babce. No to się nazywa Geralt's Game, to. Aha. No. Początkowo była książka Stephena Kinga, a Netflix zrobił ekranizację tego. No, ale jak ty już przeżyłeś, czy nie? Co? No żyje jeszcze. Bym się spać chcę dzisiaj. O, fuck, strefa. Ale teraz to... Spoko, wilku, spoko. Oby Igrzyska Śmierci. Ty czaisz, że ja mogę do tej gierki klawiaturę podłączyć i grać na klawiaturze? Żartujesz. No wchodzę sobie teraz w sterowanie przy tak podłącz klawiaturę, aby zmienić opcję sterowania klawiaturą. Fajnie. I teraz pytanie, czy to jest jakiś bug z wersji PC-owej? Czy faktycznie mogę klawiaturę, bo widzę ruch do przodu, W,
No to podpinaj. Górę. Ruch do tyłu. S. Czekaj. Kurde, nie mam tej drugiej klawiatury. Musiałem tam, kurde, nie chcę mi się kabla przydzierać od komputera, bo mam za tym, za biurkiem. Yeah. Za dużo roboty. Ale nie, chyba tak, bo jak sobie wejdziesz w kontroler bezprzewodowy, to masz normalnie sterowanie tam. A tak to masz pod klawiaturę. Czekaj, może było grać na klawiaturze. Naprawdę czegoś takiego nie lubię. Spoko, wilku, spoko. O fuck. O kurde. Zgina, bo mnie strefa dogania. To my się cieszymy. Ej. No trzeba było normalnie grać, pany. Słyszysz? Film wyszedł 24 września na Netflixie, czy niedawno? Piszą, że bardzo udana ekranizacja. Kolejny koleś napisał, że kurde nie wyobraża sobie przeniesienia tej ekranizacji na ekran. Naprawdę się kolesiom udało. Wow. Jestem zadowolony, powiem ci szczerze. Easy, ty patrzysz na mój stream? Tak, patrzę. No tak jak mi się uda, to będę zajebisty. Patrz co zrobię. Zabijesz się. No opóźnienie mam, no kurde no. Mogę sobie inną gierkę przy okazji zrobić, jak ty grałeś. Ja tam pobrać coś. Tam Ej, to to mam wiesz, Nizie, kolekcję do grania, to jest Child of Light, Siu. jak nie popatrz na swoją kubkę wstydu, to... Kurde, zabił mnie. Fuck. Może sobie później coś... Jak nie z własnym... A miało być tak pięknie. Online. 8. miejsce. się poruszył. To było śmieszne, jak ty celowałeś do niego, to się No. poruszył. Już miał jak strzelić, cyk. Już miał jak strzelić, on zaś cyk. Typ się zabił, o nie, zabić, no. Trzeba było strzelać, nie uciekać. Ale on miał tą ochronę, No. tej ochrony. To. Dobra, to co, klikamy, możemy zaczynać. Tak. Klikamy dalej, Jasne. w końcu. Tak. No ale ej, to nie grajcie tak, żeby ten. Grajcie tak, żeby wygrać. No, No. no grajcie tak, żeby wygrać, no łatwo powiedzieć, no. Jest nas 3, to Dobra. powinniśmy wygrać, no. Jeżeli jakby Audition dołączył, to kurde, No. podali jak muchy. Tylko 4 może. Ja słyszę Audition tam o skilla. By to nam ogarnął. Tak, w tej grze na pewno. Ej, a powiedz mi, wiesz jak ja w BF grom, nie? No i jak tu łóżek gości rozwalał. Nawet mi się 3 udało. A budowaliście jakąś fortecę już, coś takiego? Czy jeszcze nie? Jeszcze my nie zdążyli. Nie, jak raz grałem właśnie solo, to miałem 10 minuty, to się zabudowałem. Dosłownie. No ale Ile to kilka się śnieg, potem nie? ta strefa zmniejsza, nie? I to... Tak, ale mi się udało, że właśnie strefa ruszyła w moim kierunku. Aha. Tak kurde chciałem, wiesz? No i mówię, się zabudowałem jak świnia. Kolej przyszedł mnie od kopą. Z granatem mi walił. Kurde, jaka fajna broń z kolimatorem takim. O, ruszamy. Dobra, mapka. To gdzie? Z której strony to...
Chodzi, aha, z tej. Tej. Mhm. Na środek nie. Nie, to musi być takie, wiesz. A. Miejsce dla zakochanych, dobra. Może rozumiem. tutaj B5, Stoi. nie wiem, B5. czy nie. Tu myślę. Tutaj? Jak Tutaj, C6, co? Tu też jak za jakieś miasteczko. No możemy. Dobra, to lecimy, spróbować. dobra. Dobra, no. Tylko nie wyskakujcie od razu. Czekamy. No Nie, nie, na wiem, koniec. wiem. To jest praktycznie przy końcu, nie? Dobrze. Dobrze myślę? Tak, no. Tak. Tak. Takie miasteczko. Właśnie, te z tymi grami w plusie to jest, a one są na jakiś okres czasu, czy do kiedy płacisz abonament w plusie? Ale co, gry w plusie? Tak, kupisz sobie na przykład, nie wiem, Chłopcy, teraz. Grę przypisuję sobie do konta w plusie, tak? no. I masz na zawsze, tylko jak ci abonament wygaśnie, to wiadomo, że z tych gier nie możesz korzystać, nie? Aha, czaję. Ale jak później tam po roku czasu odnowisz na przykład, to normalnie możesz grać. Kurde, ludzie myślą to samo co my. Na chuja wafla. No tak, idą też. Bo w Xboxie masz chyba na Ale jakiś szczerze okres mówiąc, czasu tą powiem gierkę, nie? tak, że ja No mam tak. na plusie, nie? W plusie gierkę. Mhm. I ten... Miałem ją dostępną na początku, potem mi plus się skończył i nie mogę z niej korzystać, ale po jakimś czasie odpalam i no, nie miałem bez plusa i mogę grać, ja nie wiedziałem o co chodzi. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, naprawdę. No tak miałem właśnie, nie wiem, też właśnie mnie to ciekawiło, czy tak jest. Czy się gra po prostu, nie wiem, ci wygasa, nie wiem, czy to chodzi. Bo jakby pisało na przykład na wyłączność, jak masz motywy na wyłączność, to możesz z tych Mhm. motywów korzystać, nie? Ale tak Nie nie wiem, nie. Wow, ty już Kurwa masz mać. broń? To nie Tak, jest. rodzina jest na dole. To ja uciekam. Nie idę na to. Ja się boję. Kasujcie ich, co się być. A ja mam broń też, idę po broń. Ale ja się Jest. boję. Czego się boisz? Kurwa tego! O Boże. Padłem. Idę ci Ja pomóc, przeszedłem dobra. chwilę, O, zaraz na dół, wrócę. kurde. A, jestem. Padłem. Chcesz Powerade? Kurwa mać. Mhm. A idź pan wuj z takim ten, wziąłem broń i już Ja padłem cię od kręcę, razu. jakie ja mam piękne bronie teraz. Nie, panowie, nie podajcie, nie podajcie. To co my mamy zrobić w Grać. takiej sytuacji? Pany, grać. Gramy. Ten gdzieś się kurna oddzielił od nas, stajesz i sprytny. Mm. Mieliśmy do miasteczka lecieć, a nie gdzieś tam polazłeś. Gościu. O, popatrz. Czemu masz w tytule YouTube? Przecież to zajebisty YouTuber. Ktoś napisał u ciebie na... To. Ktoś. O kuźwa, zagapiłek się. Rudy for speed. Rudy Jest, for udało się, dobra, padł. Co ty żyjesz, Kamil? No nie, padł. Ja też padłem. A, ale może, nie wiem, czy padłeś, ale w ogóle już padłeś? Wszyscy padliśmy. Czy może ktoś cię... Czemu w tytule masz T-Volt? Przecież to zajebisty YouTuber. Ja wiem, że to jest zajebisty YouTuber i chciałbym, żeby Ja mnie wam odwiedził powiedział, na bo moim mówię. kanale. A ja tak nie uważam, że to jest zajebisty YouTuber, ale dobra. To by tam mnie się pytał. No, mnie się pytał. Dlatego bym chciał, by Dobra, mnie dalej. odwiedził na moim kanale. W tej chwili ogląda jedna osoba, tak. A ty jesteś drugą, Kunio. Siema, Kunio. Hellboyu, ty. Dwie osoby. O kurno. Siema, Kunio, siema. Dawno cię, żebym nie widział, kurde. Ty jeszcze na tym spiku malczyńskich jeszcze siedzisz, czy nie? Bo ja już tam na malczyńskich już dawno nie byłem, kurde. Nie gadałem. Już mało z tym spika siedzę. Korzystam, bo... Czemu? No bo tak, bo tam zazwyczaj to siedziałem na tym TeamSpeaku. I tylko czas marnowałem. No, widzisz.
Wszystko jasne, mój przyjacielu. No widzisz. Ja odpowiadam, bo mi powiedział OK. Napisał mi. Brawo. Nanek. No kurde, W końcu spalił może się. widzą. Tak, się cieszę. Możesz dać subskrypcja. Rudy for net... For... Rudy for speed. Rudy for speed to jest. Tak, no. Jak- Może dać subskrypcja, kurde, miło lubię mi te by lagi było. na początku. Mm. Ej, Easy, czemu ja zaś babką fajną lecę? Właśnie też chciałem babką pograć, kurde, i nie dali mi. Ja też gram babką. Oj. Siema z powrotem, Wilku. O, już, patrz jak to szybko działo. A my jeszcze się nie, Tak. No. nie zdecydowali. No to dawaj, No no. bo na początku Decyduj było, się. że to musiałeś czekać ten pełen czas. No, to Chłopcy, idziemy na... Ja Idziemy myślę, odważnie że na miasto. nie wiem, proponuję G3. G3. G... Gdzie jest G? G3? Tutaj. Tu do tego lasku? Nie, tam Aha, obok tu, masz no, tam jakieś no coś tam. dobra. To godaj kiedy? Już. Czekaj. Czekaj, dobra, już. Dobra. KS Easy. Nie widzę cię. Ej, ile tu ludzi leci? Ja cisnę do lasku, bo tu dużo... Tu chodźcie do lasu, bo tam dużo tamte... No nie. Tam? No, kurde, serio dużo? No, A może oni gdzieś dalej lecą? chyba nie. Czekaj. Nie no, w tamtą stronę. A nie, no może tak. A faktycznie Gdzieś to jest tam Easy. lecę. No dobra, to do lasu. Jestem nad tobą. Aha. Lecę do lasu, jest. Dobra. A ty, Kamil, gdzie jesteś? No tutaj. Tutaj. Dużo A, powiedziałem. widzę cię. O, tam, o, daleko. Ej, popatrz, Do gdzie innego wpadłem. lasku poszedł. Widzę, no. Kurwa, nie ma nic. Czekaj. Ja też tu wpadam. Siema, Nanek. Bo tam cała rodzina biegnie, dobra, spierdalam. Idę naokoło. Tak, zginąłem. A już padłeś. Ale. No patrz tu. Witam was najpierw. Gdzie jest strefa w ogóle? Jeszcze. I kto tu teraz pierwszy? Ja idę do tego domku. No, dobra, uratowałeś, to masz pierwszeństwo. O, dzięki za pozwolenie. Jak zdążysz. Dobra, to ja idę do tamtego. A mam mało życia, mogę ten płyn? O nie, tu goście idą, uciekaj! Uciekaj! No ładuj ich! Ja cię nie będę leczyć. Czemu ich nie Dobra, ja widzę? do strefy idę. O, dupą... Dwóch ich jest. No ładuj ich! To teraz się dupą się do faceta wystaw i będzie okej. Odwracam się do pół do niego. No, A on dali cię łoto. No i nie chciał mnie, no. Ale łotą Nie cię, ej, chciał łotą mnie. cię. No Podobało się mu. O, dzięki. Mówisz, że chciał mnie wziąć Krzysztof, na ruła. panie Krzysztofie, dziękuję za suba. Cieszę się, bardzo dziękuję. To mój imiennik, kurde. No to Easy cię pozdrawio. No, pozdrawiam. O, Kamil, ładnie. Kamil, żyjesz czy nie żyjesz? Wyżej musisz ten granat dać. Ośle, A żebym kurwa ja wiedział jak się rzuca. O ja pierdolę. ośle. Będzie trójkąt. A, toś ty na familiada wpod. Ej, czemu mi to kurde tu nie wyskakuje na tym? Co jest grane? No spoko Wilku, do zobaczenia. No ja już grałem w Hue, Hue. Ostatnie mi zostało, tam już końcówka. Naprawdę już Dobra, końcówka. ja zagram jeszcze Myślałem, jedną że grę i jest będę już końcówka, spadać. ale jeszcze trochę zostało. Już nie grasz? No, jedną grę jeszcze zagram. A, spoko. To Audition też dzisiaj nie zagra. A Przemek w FIFA 18 gra. Zasypię Będziemy mi się, na we wiesz, dwóch kurde. grali, nie? Chyba nie. To? Jutro nie kurde gramy jak... Jutro kurde jak Audition pobierze, to jutro we czwórkę zagramy. Dobra, a o której godzinie?
No to pytaj Audition'a, jak jutro zagra. Audition. On poszedł gdzieś, kurde. Jeszcze później go się zapyta, czy tam na Facebooku. Czy znanych nie grasz już teraz? Nie no, grom. Jeszcze Ja teraz się- jeden ten grom. To odpalaj. Tylko jeden. Ja no spoko. O i co? Sobie to z Ej, Filipem tego. i coraz bliżej panowie do tego. Do monitora. Tyle ci No brakuje. a ja jeszcze coraz 1,5 bliżej tysiąca. do plusa. Do tego, na miesiąc. Znaczy na 3 miesiące. Plus. Na miesiąc. W sumie mógłbym już kupić na miesiąc, bo jak na 3 miesiące to trochę o złotówkę jest taniej, bo teraz po No. 100 normalnie kosztuje, a 30 Wiesz, kosztuje, na razie mam 7%. są na miesiąc. Jeszcze z tego około. Wiesz co, ja ci powiem tak, Ja jak mam- nazbieram 500 stówek tutaj, o ile mi się uda, No. to No to zrób dziecko. Będzie 500 plus. to jest, no, na 500 plus zbieram. To se te 500 dołoża i lajtowo będzie. Nandek tam się teleportuje. Dobra. Już? Ja, no kurde, pany. Jakieś fajne miejsce. Ten las już odpadł, to wam mówię. Ja mam, Tak. ja mam nadzieję, że oni dodadzą jakieś nowe mapy później w przyszłości. Ja proponuję D2 może, co? D2. No możemy. Kurde, tam jest wioska. Ja proponuję do B2, do tego miasta tam wpaść. No Ostatnio dobra, nam się to udało. jedziemy. Dobra. Kurde, ale nie, faktycznie mam nadzieję, że oni tą w przyszłości nowe mapy zrobią. No ale to jest na razie co? Beta test czy co? No na razie ta gra jest w wczesnym dostępie. Aha. Dobra, kiedy wyskakujemy już? Ja już poleciałem. Teraz, Dobra. dobra. O kurde, dużo ludzi sam wpadło. No mówię, tak myślałem. No ale trudno, ważne żeby się na chata jakoś wbić szybko, bronię pozbierać i będzie gitara. No. I potem się kampić i wszystkich załatwić. I będzie git. Dobra, ja lecę na koniec mapy najwyżej. A tam nie ma broni. Kurwa. Znaczy wiesz, tego. Na te domki, kurwa. No tu jeden typ ląduje, to ja spierdzielam stąd. Idę do tego Boże. domku. Już koleś do chaty się wjebał. No kurwa, ja będę pierwszy. Taki chuj. A mam broń? Kurwa, bijemy się stary na zmianę. Dobiłem go! Wow. Dobra, idę szukać życia. O, A mam skrzynię. O fuck! Kurde, ładuj w niego! Fuck! Zabił mnie. Fuck! Co to ja mam, lol? Granatnik mam, fajnie. dobra, apteczkę mam, kurde, zarypiście. Ja też mam apteczkę. Kaj wyście do tego lasu? Nie. Nie, ja do miasta jestem, tylko gdzieś indziej, A. bo byśmy... Cicho, Ty, cicho, cicho. gdzie ty jesteś, już zginął? No, już dawno zginął. O, zginął, dobra jest. Padłem, fuck. Czemu padłem? O kurwa! Gdzie jesteś, Kamil? Chodź tu. Padłem. A, to już podliśmy. Ale ja gościa jednego załatwiłem i pozbierałem lód z niego, ale to z tego. No. O, stary, otworzyłem drzwi, a tych chłopie, kurwa, takie dwóch przy mnie stało dosłownie, nie? A miałem bandaże, mogłem się uleczyć.
Schowam się w domku, może mnie nie zauważy. A, będzie to trzeba panować. A to i tak już. Dobra. Dobra. Dobra, ja będę leciał. Spoko, Jakby to też No. jutro zgadamy. spoko. To co, jeszcze jeden, Dobra. jeden meczek spróbujemy i Do co? jutra. Trzymajcie się. O, trzymaj się, cześć, cześć. No hej. No na razie. To easy, jeszcze jeden meczyk i co? No możemy jak chcesz. Czekaj, go trzeba wywalić, bo nie załadujemy. Dobra. Czekaj, może spróbuję... Może ktoś gro? Nie wiem, no zaproś kogoś. Nie, chyba. Nie gra. Chcę online, ale żaden nie gra. Przemek FIFA 18. Da, Arlis na telefonie. dobre, trudno. Masakra na telefonie. A Masakra w to grał w ogóle? Ja nie wiem, On ma to? nie wiem czy to grał. Sypada podepnę. Mam bandaże, kurde, i co mi z tego? Wow, Kurwie. easy, gdzie teraz? Ja już nie mówię, bo ten... Albo dobra, to mogę zaproponować. A, Proponuj, proponuj. nie będzie E6. E6? To miasto, no. No, to jest wieś akurat. Wiesz? No, a może tutaj miasteczko 5B? 5B. No jak chcesz, dobra. Teraz nie wiem w którym momencie mamy wyskoczyć. Teraz co? Hop! No. Dobra, może się nam uda. I już ktoś kasuje kogoś z karabinu. Pistoletu maszynowego, je. Chodź Nanek, tutaj, gdzie ty jedziesz? No tam dalej. Mówiłeś B5, nie, ile ty mówisz, B2? No tutaj. Ty tam na jakiś domek se wskocz, pozbieraj zaraz amunicja. Dobra. Że tu nikogo nie ma, mam szczęście może. O nie, akurat trafiłem na kogoś, kto jest. Czy to ty? Jo, u góry. To cię skasuje. Ja mam broń. Kolejną. Tak? No to super. Ale tu nijak nikogo nie będzie, to fajnie się uzbroi. O, i pistolet. Jeszcze apteczkę, żeby znaleźć.
kolejna broń. Kolejno Będę musiał skrzynia. przerzucić. Brawo. Jak masz jakieś bandaże, to możesz dać. Nie, nie mam, ale... Boże ty, nie. Jak masz nadmiar. Dobra, idę do kolejnego mieszkania. Wezmę taką broń. Lepiej. No ale tak za, ci powiem raczej uważaj, wiesz, jak gdzieś chodzisz. No wiem. Bo może akurat... Tu raczej nikogo nie ma. A, A mam bandaże. to dobrze. Może być tak... I skrzynię słyszę. No u góry na pewno jest skrzynia. A, tam jesteś, dobra. A jak z czasem jesteśmy? O kurde, dość wielki kawałek mamy. No, otwórz. Idę do ciebie, Nanek. Dobra. Okej. Gdzie jest strefa, kurde? No daleko strefy mamy, lol. Idziemy już? Bier tu, broń bier. Ja mam broń. Nie chcesz? Dużo. Obuwiony jestem. No mam dużo. Ale mogę wymienić, czekaj. Mogę No to jak wymienić. nie chcesz, to A, nie. dobra. Czekaj, idę. To idziemy, chodź szybko, idzie na górę. Dobra, to chodź. Idziemy do skrzyni, fajnie. Dobra, to później idziemy, Dobra, to dobra. chodź, uciekamy. Idziemy. O, ale wichura. No ci powiem, mamy daleko ta strefa. Tak, Fuck. uważaj tutaj. Skrzynię znowu słyszałem. Dobra, już trudno. Ale nie patrzymy, no. Kurde, broni mam dużo. I co, fajna gierka? Podoba ci się? No? A może być. A jak tam, jak ta gra w te kolory, co żeś grał, jak ci się podobała? No, taka kreskówkowa trochę. Może być, no. Nie jest to jakby nowość, ale spoko. Easy czy? Damy radę chyba, nie? No oby. Ale kurzysz. Janek, Tak? no. Za sobą. Z nóg ci się kurzy. Dobra, no. Czekaj, jak to strzela w ogóle? A, to jest, nie, shotgun, kurde. W ogóle pistolet. A nie masz jakiejś takiej karabinka albo coś? Nie. Mam pistolet i 3 strzelby. O Boże, aleś se bronię wybrał. Chcesz karabin? No, wybrałem. Masz jeden, możesz dać. Czekaj. Mogę ci strzelbę dać za to. Nie chcę szczerbę. Czekaj, to i upuść. Masz? No, rozdaj. No, a naboje, dobra, spoko. Masz naboje czy nie masz? Mam. Idziemy, dobra. Idziemy do strefy. O kurde. Ale dupeczka. O nie. To. Dobra, jest. A fajnie ta rzeczka wygląda. Oho. I mi uwaliło. A mi nic, łe. Chodź tutaj, na lewo. Nawet. Ja pierdzielę, ale u ciebie też jest taka wichura? O, jest gościu tutaj. On idzie do strefy. Wali No go to wal go. na pyrę.
Jak go będziesz umiał fajnie O nie, drugi jest. Uwaga. 3, kurde. No nie, uratuj mnie, kurde. Jestem na czekaj. Wal tam do nich. I ratuj mnie szybko, idę do ciebie, może się do ty. On mnie dobije. Szybko, Nanek, podejdź tu. A nie możesz, on tu jest. Wal go, on idzie, podchodzi do ciebie jeden. Ach, w czas. No i dupa. Kurde. 15 miejsce, no No i trudno, koniec. no. 19. Nie. A, kamerka się zacięła, fuck. Kurde, powybierał moje lepsze bronie. A, strefa go dogoniła. Dobrze mu tak. Dobra. Kurde, dużo nam do tej strefy nie brakło, no. No. Widzisz, no ale to trzeba w teamie biegać, nie? Jak nas jest 4, to jeszcze wiesz. Cze. Fajne miejsce my mieli, no ale... Mogłem tak do przodu nie iść. Mogłem zaczekać No. na ciebie w sumie. O. Nie wiem co, kończymy? Nie wiem jak chcesz. A jo. Ja tam jeszcze będę streamował przez chwilę. A ja chyba już zakończę tego kochanego streama. Spoko. Tylko w Hue pogram se. Albo coś. To nic, to dziękuję dzisiaj za subskrypcję, za donaty. Zapraszam jutro na kolejny strumek. Także żegnam się, trzymajcie się, cześć. Do zaś, przyjdźcie zaś, cześć. Dobranoc. Dobranoc, Chuj na pa noc. pa.